Pamiarsa, nyanggra pangrauh Natal warsané mangkin, pamidabdab ring Gereja Katolik Roh Kudus Katedral Denpasar sayan rajeg kamargiang antuk nedunang krama lingkungan Stella Maris saha Yohanes Pembaptis pinaka cihna rasa pasikian umat ring sajeroning nyanggra Natal. Manggala prawartaka Natal warsa 2025, Yohanes Norman Soludale maosang, pamidabdab inucap sampun kamargiang daweg bulan September né lintang. Paruman internal, rumasuk perkanti sareng baga kepolisian miwah baga sané mapaiketan sampun kamargiang. Rauh mangkin, prawartaka kantun nincapang pamidabdabipun, ngawit saking mecikang liturgi miwah dekorasi gereja anggén pamargin misa Natal. Ring sajeroning nampénin akéhnyané pangrauh umat, prawartaka sampun ngwewehin ténda ring sisi jero gereja sané sida nampung kantos 7.500 kursi. Prawartaka narkayang wilangan umat sané rauh ring misa puncak galah tengah 7 wengi sida kantos 10.000-an diri. Salin saking baga keamanan, prawartaka sampun maprakanti sareng Polda Bali. Sterilisasi area gereja pacang kamargiang ring tanggal 24 Desember antuk mastikayang Natal sida mamargi antar tur trepti. Jadi nanti di tanggal 24 itu ada tim dari Brimob yang akan sterilisasi gereja. Jadi mulai tanggal 24 pagi gereja sudah ditutup sampai nanti jam 12 siang itu baru dibuka untuk mengikuti misa. Yang pasti bahwa karena gereja di tengah kota, lahan parkir itu yang susah. Begitu. Jadi kami menggait beberapa instansi di Jalan Raya Puputan ya, seperti kayak Telkomsel, Dinas Lingkungan Hidup, Imigrasi dan lain-lain itu kami bekerja sama untuk meminta parkirnya. Prawartaka ngaptiang, umat sané rauh sida ngemit katreptian miwah anutin samian pawarah petugas tur masikian ngwetuang kahanan Natal sané aman, santi, tur trepti. Indrawan, Bali TV.